Ben, là où nous allons résoudre l'exercice هذا اللي عطيته لكم هاكا على الباج البي دي اف هذيك. Ben, bon, donc nous avons donc le diagramme du mouvement d'un point A ici. Donc voilà, donc c'est le temps T. Donc c'est un diagramme de mouvement. Déjà, madame qui تقرأ ثم retard. Donc nous avons un certain retard. Donc c'est le diagramme du mouvement d'un point A qui est différent de la source, bien sûr. Bon, عطينا في الدوني ما ثم كان حاجة برك. ثم donc le graphe هذا وثم كان célérité donc de l'onde اللي يعطيها 5 mètres par seconde. Et on va déterminer donc d'après ces deux données, donc on va tirer donc beaucoup d'autres valeurs et des équations et ainsi de suite. Bon, mais l'eau déterminer la longueur d'onde lambda. Donc, on a la longueur d'onde lambda, donc de l'onde متاعنا. Donc, شنو نعملوا donc ثم القاعدة متاعنا اللي تقول je vais utiliser donc célérité V qui est égale à lambda sur T. Donc, اللي هي égale déjà lambda حاجتي بها الفي عندي والتي نطلعها من الجراف من هنا نطلع donc التي متاعي من هنا. Donc implique que donc lambda égale V fois T. Donc il faut travailler dans le système international. Donc égale 5 fois le T متاعي هيك 100 moins 60. Donc là هاي T متاعي. Donc il est 100 moins 60. 100 moins 60 donc ça fait 40. Donc fois 40 بتبيع millisecondes. Donc عندكم millisecondes donc 40 fois 10 moins 3. Il faut travailler dans le système international. Donc fois 10 moins 3. Donc égale 5 fois 40 ça fait 200. 200 fois 10 moins 3 donc ça fait 0,2. 0,2 mètres. Voilà. كما لهنا راهو نجمو نخرجوا حتى الفريكونس. Fréquence n des oscillations. Donc fréquence n اللي هي comme remarque. هو déjà ما قاليش mais نجمو نطلعوها. Fréquence n comme remarque. Donc fréquence n. Donc n هي 1 sur t. اللي هي ça fait 1 sur, ça fait 40 fois 10 moins 3, ça fait 1000 sur 40, donc 100 sur 4, donc ça fait 25. 25 Hertz. Deuxièmement, donc, deuxièmement, déterminer l'abscisse du point A sur la corde. Bien sûr, هذا se représente هنا في الوحدة نتاعنا في الكورب نتاعنا هذا θ A. Bon, on a connu un point A, donc il est caractérisé par le θA ou l'XA, le retard, donc ou l'abscisse نتاعو. Donc هنا نجم نطلع θA لكن الXA كيفاش نطلعها؟ ثم علاقة زاد كيف. Donc ما بين الV والθA والXA. Déjà قلتها لكم قبيليك. Donc العلاقة اللي هي nous avons la célérité V qui est égale XA sur θA. معناتها implique que XA égale à V fois θA. le V عندي θA نخرجها من الجراف. هذا θA نتاعي. Donc هذه سي θA. Donc θA نقراها donc ça fait 50 هيك 40 50 60. Donc باش تولي عندي égal le V اللي هي قلنا 5 fois 10 donc 5 plutôt 5 tout simplement donc 5 fois قلنا 50 fois 10 moins 3 50 millisecondes. Donc ça fait 250 fois 10 moins 3, donc ça fait 0,25. 0,25, l'unité, donc puisque c'est un abscisse dans le système international, donc il est en mètres. Donc, mètres, voilà. Le point A, il est situé à 25 cm de la source S. 0,25 mètres, 25 cm. Troisièmement, écrire la loi horaire du point A et déduire celle de la source S. شفت هنا donc باش نطلع الوا horaire نتاع الA بعد باش نطلع الاس خاطر parfois يعطيك الاس بعد تطلع الA. Bon, لهنا je vais utiliser bien sûr باش نطلع نتاع الاس on va à partir من الA donc هنا on va utiliser le principe de propagation. Mais خلينا نسعك في الA. الA donc comment on va écrire l'équation نتاعنا. Bien sûr هنا قلنا راهو nous avons donc deux écritures mathématiques, deux équations mathématiques. ما ننساوش بارتي هذيا والسينوزويد. نبداو باللي نحبوا عليه احنا. دونك شنو نقولوا y a نبداو بالاولانيه ترى. دونك عندنا y a de t égale 0
وين الانترفال نتاعنا؟ الانترفال نتاعنا اللي هو هذايا من هنا حتى لهنا. دونك سي دونك تي سي اونتر 0 et strictement inférieur à θ A. توا y a de t وين السينيزويد؟ توا السينيزويد تبدا من θ A. هاي من هنا y a de t qui est égal à A sinus oméga t plus phi A. Donc avec t, donc bien sûr ils ont connu t supérieur ou égal à θ A. Donc خاطر السينيزويد تبدا à partir من θ A. Ben là, bien sûr, je ne vais pas écrire A sinus oméga t moins 2πx sur lambda plus phi s. خاطر phi s ما عنديش باش نطلعوها من بعد phi s. دونك هنا بالعكس باش نطلع phi s à partir دونك من ليكواسيون هذه. باهي تو نطلع الفي A. دونك الA سهله، الاوميغا دونك كيف ما فيهم حتى شيء هذوما زوز. الA ديريكتومون من الجراف نطلعها، في الA هي ديجا موجوده. هايك الA bien sûr donc هنا dans le système international. Donc nous avons A qui est égal 2 mm. معناتها ça fait 2 fois 10 moins 3 متر. الأوميغا اللي هي 2πn 2πn ولا 2π sur t كما تحبوا. ديجا طلعت الآن لهنا معناتها ça fait 50 pi. 2 fois 25 ça fait 50 pi rad seconde moins 1. تبقى لي الفي A تو. الفي A فيها 2 كا، فيها 2 ميثود كيما عملنا قبيلك في الكام تاع الفي اس. بون ثم لا بريمير ميثود نجم نخدم دونك بالديريفي نتاعي البونت اوترومون دي. لكن ردوا بالك لهنا كي نخدم في البونت لازم ما نحطش تي ايكال 0. دونك لازم نكتب دي دو ايكغيك اس. دونك ديتيرميناسيون دو في ا باش نقولوا ديتيرميناسيون دو في ا. دونك لهنا لا بريمير ميثود اللي باش نخدم بها دونك ثم دي دو ايكغيك ا donc sur dt donc lorsque t égale à θ A مش زيرو. ردوا بالكم دونك هنا داكور خاطر هنا تبدا السينيزويد نتاعي تبدا دونك من θ A داكور. دونك ايجال زيرو بلوتو ايجال. دونك هنا باش نشوفها بوزيتيف ولا نيجاتيف بيان سور مش ايجال. دونك هنا بويسك البونت نتاعي دونك باش نقول راهي بوزيتيف داكور. ونكتب من بعد دي دو ايكغيك ا سور دي تي لوسك تي ايجال à θ A. دونك نعمل الكالكول نتاعها داكور. ونلقى دونك هنا دو فالور ومن بعد نعاود نرجع لهذيا نسيت كيما عملنا قبيليك في ولو اني ما نحبهاش الميثود هذيا. دونك نخدموا بالميثود الاخرى، نخدموا دونك هنا بال معناتها جو في écrire l'expression de YA donc pour T donc égale à un extrémum donc pour le premier instant اللي يعرضني. premier instant اللي هنا اللي هو 60. دونك نخدم هذه. دونك deuxième méthode دونك شو نقول الإيكغيك توا معناتها الدوزيام ميثود ما فيهاش البونت. هيك الدوزيام ميثود سون باسي بار لا بونت. شو نقول إيكغيك A لوسك تي إيكال شنو هنا تي هذه نجم نحط راهو 60 ملي سكوند نجي له دروا 60 ملي سكوند ونعمل الكالكول نتاعي. ولكن ما نجم نخدم دونك لهنا بالبريود معناتها نشوف قداش عندي من بريود وقت اللي نوصل ل 60. دونك باهي باهي دونك لهنا ترى نحسبوا ديجا البريود فيها 4 ديفيزيون. دونك 1 2 3 ما تركم ترى لهنا 1 2 3 4 وكي نوصل لهنا هاي هذه نحسب من زيرو ترى 1 2 3 4 5 6 معناتها نو زافون اش معناتها 6 هنا 6 بيان سور تي سور 4 باش تولي داكور تي. دونك عندك بلوتو تي لهنا وزدناها تي سور 2 تي بلس تي سور 2 داكور ولا 6 تي سور 4. اوكي خاطر مشيت بالاربعه لهنا 1 2 3 4 كي نحسب لهنا واحد قداش عندي خاطر هذا يكون 1 4 سا ريبريزونتي سور 4 معناتها لهنا باش نقول لوسك تي ايكال 6 تي سور 4 ايكال شنو هنا هيك تشوف في ايكال ا. هذا جرافيكمون ترى توا اناليتيكمون باش نقول ايكغيك ا لوسك تي ايكال 6 تي سور 4 ونعوض لهنا بيان سور كيما عملنا قبيليك بالضبط. دونك هنا ا سينوس
غير برك لهنا دونك هذا لازم نكتبها 2 بي sur t 2 pi sur t fois 6 t sur 4 6 t sur 4 plus في a. Donc هذه يقال شنو هذه هي بيد هذه bien sûr c'est la même chose. donc هذه الكلي يقال a. d'accord هذه الكلي يقال a ونعمل simplification هنا. ترى خلينا نعمل simplification الساعة هنا. باهي qui est égal à a sinus t ou t تنحات 2 donc تولي 3 pi هذه هيك. donc t ou t 2 quarts donc ça fait 1 demi 6 sur 2 ça fait donc 3 pi plus phi a 3 pi donc ça congrue à pi. donc هنا تولي لي a sinus phi a plus donc plus pi. باهي معناتها شنو اللي عندي لهنا هذه قلنا هي بيد هذيا donc implique ال 1 هذه ال 1 l'équation 1 وهذه l'équation 2 ال 1 هي بيدها 2 donc عندي ال 1 égale 2 donc implique que a sinus phi a plus pi égale a. donc implique que sinus phi a plus pi égale à 1 implique donc هذا égale شنو donc c'est تاع شنو qui est égal à 1 هو تاع pi sur 2 donc implique que phi a plus pi égale pi sur 2 معناتها phi a égale قداش égale moins pi sur 2 donc تجي لهنا نحطوها نهزوها لهنا donc implique que phi a égale moins pi sur 2 radian. رد بالك لهنا ما نعملوش كونفيزيون مع الفي اس. قبيلك قلت لكم الفي اس هي اللي تنجم تكون يا زيرو يا بي لكن ان بوان كيلكونك دونك سي با فري. داكور به دونك سا دونك به نكتبوها دونك فينالمون ليكواسيون نتاعنا خاطر هو قال لك يكري ليكواسيون. بون دونك شتو اللي عندي هنا دونك فينالمون دونك نعاود نكتب y a de t égale à 0 donc si t inférieur ou égal à 0 strictement donc θ a on dit y a de t qui est égal à 2 10 moins 3 2 10 moins 3 donc sinus 50 pi t moins pi sur 2 si t donc strictement supérieur à θ a. voilà باهي حتى تيتا ا راه نجم نكتب لها اللي هي دونك صافي قداش تيتا ا نتاعي دونك صافي 50 ملي سكوند. باهي دونك طلعنا لا لوا اورير نتاع البوان ا. واش نطلع لوا اورير نتاع سورس اس. بون سورس اس عندها وحده بركه راهي مش زوز خاطر سورس اس تبدا من زيرو دونك عندها ايكواسيون وحده. داكور ني باش نخرجها ابارتير من الايكواسيون اللي طلعتها هذه هي. تو هنا جو في يوتيليزي القاعده اللي عملناها في قبيليك ها نذكركم بها هذه ها فسرت لكم قبيليك قلت لكم راهي y اس دو تي اذا كان حاجتي بالسورس دونك نكتب y اس دو تي يقال y a t plus θ. دونك سي سكو جو في écrire maintenant. باهي دونك شنو نقول y اس دو تي دونك شنو نقول هذه في الكيستيون اللي في لا ميم كيستيون دونك عندي y اس دو تي يقال y a donc t plus θ ونعوض لهنا ويوفى كل شيء. فوالا تيتا بيان سور تيتا ا بيان سور ها. باهي دونك شتولي عندي دونك تولي عندي صافي ا سينوس تنعوض من بعد الا والاوميغا خاطر اللي حاجتي بهم سورتو دونك لا فاز. باهي ا سينوس اوميغا تي دونك عندنا ا سينوس بيان سور هنا يلزمني الفي اس نلقاه يا زيرو يا بي. داكور سينو راني غلط. A sinus oméga t نحلوها دونك هذه اوميغا تي بلس تيتا ا بيان سور. فوالا مو تي هذيا خاطر y ا داكور دونك هذه دونك تي بريم مش اللي تي بريم هنا دونك هايك عوضتها لهنا هذه الكل لازمها تتعوض لهنا موان بي سور 2. فوالا موان بي سور 2 دونك افيك بيان سور هنا تي supérieur ou égal à 0. Ben je simplifie maintenant هاي. Donc ça fait ça fait A sinus oméga t plus oméga θ a moins pi sur 2 ben égale bon هي هاي donc je vais السر كله هنا donc هنا هاي
في هذه كل ترانش هذه كل بليتو هاي جو في لا كالكولي وحدها ترى دونك شو نقولوا اوميغا تيتا ا اوميغا تيتا ا موان بي سور 2 موان بي سور 2 كي تيغال باهي نجم نخدمها بالبريود كيما قبيليك دونك بريود ولا حتى بالكالكول هو الكالكول خاطر اوميغا عندي دونك 50 بي و تيتا ا دونك كيف دونك عندي دونك جو بو فير لو كالكول ولا نخدمها 2 بي سور تي 2 بي سور تي و تيتا ا قداش فيها تيتا ا نتاعنا قداش فيها من بريود هكا 1 2 3 4 1.25 تي دونك 2 pi sur t fois 1,25 t moins pi sur 2. Donc, نحن التيم لهنا ولهنا 1,25 fois 2 donc ça fait 2,5 2,5 pi donc ça congrue à pi sur 2 2,5 نكتبها donc ça fait 2,5 pi moins pi sur 2 donc c'est l'équivalent donc ça congrue à pi sur باقي 2 كابيتات نحن تبقى لي pi sur 2 moins pi sur 2 donc égale 0 donc الفي اس نتاعنا égale 0. Voilà. Ben, je n'en vois finalement, donc là, bien sûr, je vais écrire l'équation T. Donc, il y a un YS de T. Donc, ça fait A, il y a 2 fois 10. Ben, mais je vais écrire numériquement. Donc, sinus 50 pi T avec T supérieur ou égal à 0. Et voilà. Donc, c'est la loi horaire du mouvement de la source S. Ben, représenté sur la même figure ci-dessus le diagramme du mouvement d'un point B situé à 5, 10, moins 2 mètres de A. Alors, oui, je me dis de représenter la source. La source, donc là, je peux la représenter. Donc là, puisque phi S égale à 0, donc AT égale à 0, je vais faire les sources. Je te rejoins maintenant. Donc, source, je vais faire ça. Voilà. Je vais maintenant. Voilà. Voilà. Donc, il y a un diagramme du mouvement de la source S. Voilà. وتمشي حتى donc l'infini. Voilà. d'ailleurs هنا كنحب نعمل إضافة كنقول لك أعطيني مثال شكون كي on avance par rapport à l'autre لهنا. Est-ce que source ou le point A? Bien sûr, c'est la source. Atteint son maximum. Diagramme de la source atteint son maximum avant. D'accord? Donc, là, nous avons fait le déphasage avec le delta phi égale à oméga fois delta t. Nous avons fait le déphasage. Donc, là, delta t comme remarque. Donc, là, nous avons deux méthodes pour déterminer le déphasage ici. Comme remarque, ici. Donc, tranchons le déphasage le phi A ou le phi S. comme remarque واحنا قلنا في نذكركم بها في قبيليك قلنا في ام اللي عملنا الديمونستراسيون نتاعها هذه هاك في ام هي موان دو بي اكس سور لامدا بلس في اس معناتها في ا لهنا صافي موان دو بي اكس ا سور لامدا بلس في اس ترى دونك ناخذ الفي ا نتاعنا كي تيغال موان دو بي اكس ا سور لامدا بلس في اس باهي ترى نحب نطلع الديفازاج نتاعي هنا في A موان في S شنو باش نعمل هنا في A موان في S دونك باش تولي ولا في S موان في A كيما تحبوا دونك هنا امبليك كو في S موان في A دونك في S موان في A ça fait 2 pi XA sur lambda ça fait 2 pi sur lambda قلنا ال XA قداش قرأناها دونك بليكا x a قلنا 0.25 متر دونك فوا 0.25 ولا نعوضوها حتى اللامدا قلنا لقيناها صافي 0.2 هكا 0.2 فوالا دونك هذه 0.2 donc on fait le calcul donc de pi 2 sur 0.2 donc ça fait 10 pi 2,5 pi donc 2,5 pi donc ça fait 2,5 pi معناتها pi sur 2 ça congrue à pi sur 2 radians معناتها راهو السورس اللي en quadrature avance de phase par rapport à A ترى خلينا نخدموها بك الميثود نتاع
شفناها في شو اسمه les oscillateurs forcés. وقت اللي عملنا كالأوميغا دوزيام ميثود نجم نخدم بها زاد كيف بون بيان سور باش نقصرها دونك هنا باش نكتب كل شيء puisque هذا atteint son maximum avant donc هنا le source S اللي on avance par rapport donc le point A directement باش نكتب donc في S moins في A اللي بوزيتيف هنا بالطبيعه انتم مع الورقه اللي كنتم تعملوها لازم الكل تكتبوها كما عملنا في الكام تاع لي زوسيلاتور دونك هذا atteint son maximum avant donc il est positif خاطر احنا كي نكتبوها ما ننساش دلتا في égale اوميغا fois delta t d'accord donc لازم تكون بالفالور ابسولو توا في S moins في A positif خاطر atteint son maximum avant donc implique que في S moins في A égale oméga fois delta t معناتها في S moins في A égale 2 pi sur T 2 pi sur T و delta T قداش T sur 4 هكا ديفيزيون واحدة لهنا شفتوها ديفيزيون واحدة donc ça fait T sur 4 fois T sur 4 ناحي donc 2 pi sur 4 ça fait pi sur 2 radians voilà donc on trouve la même chose représenter représenter sur la même figure ci-dessus le diagramme du mouvement d'un point B situé à 5-10-2 mètres de A. Il faut faire très attention. Il y a deux cas. Qui est situé à 5-10-2 mètres de A. Est-ce que avant ou après? اللي باش يخدم avant راهو صحيح واللي باش يخدم après راهو صحيح. داكور لأن خاطر ما بينش هو هنا. Donc باش نقول خاطر باش تبين لازم تقول donc situé donc à 5-10-2 mètres de A. Donc après le point A ou avant le point A. أنا باش نختار مثال après. Tel que donc B il est situé donc après le point A. اللي حتى اللي يخدم avant راهو تطلع صحيحة bien sûr. Donc bon. Donc, représenter sur la même figure ci-dessus le diagramme. Donc, هنا باش نطلع الدياغرام دي موفمون شي يلزمني قبل كل شيء. دونك يلزمني تيتا بي. باش نعرف باش نحط التيتا بي نتاعي لهنا. دونك هنا باش نقول راهو بي on va prendre le cas. Donc, on prendra le cas où donc B est situé après le point A sur la corde. كما قلت لكم راهو اللي اختار avant زاد كيف خاطر لهنا il n'a pas indiqué. Donc يلزمني تيتا بي اذا كان لقيت تيتا بي وفيها كل شيء. supposons تيتا بي لهنا. Donc le point B donc, va reproduire le même mouvement que la source S après un certain retard θ B. إذا كان لهنا تاك يطلع، كان لهنا يطلع ainsi de suite. Donc المشكلة هنا السر في θ B وكهو. Bon كيفاش نطلعوا θ B لهنا؟ à partir donc من الدوني هذه. Bon je vais utiliser القاعدة اللي تقول V كما قلت لكم V اللي هي donc X sur θ. D'accord؟ Donc نحطوها لهنا. باش نقولوا V اللي هي célérité. لازم نكتبوهم الزوز لان نتاع الأ ونتاع البي. الفي هي اكس ا نقول لكم علاش دايور سور ثيتا ا اي في زاد كيف ايغال اكس بي دونك سور ثيتا بي. داكور عندي لي دو دوني هذوما كيف باش نستغلهم. لهنا الاكس ا عندي الثيتا ا عندي داكور دونك لا عندي لا اكس بي لا عندي θ B لكن عندي la distance ما بين الA والB. Donc j'ai la distance entre les deux. Donc comment je vais déterminer donc dans ce cas le θ B. Bon باش نعملوا هنا donc هذه شنو باش تعطيني هذيا donc باش تعطيني هذه نسميها 1 وهذه نسميها 2 donc ال 1 باش تعطيني XA égale V fois θ A ou 2 باش تعطيني donc XB égale V fois θ B. تو كي نعمل XB moins XA XB باش تولي الديستانس هذه XB moins XA خاطر البي سيتوي donc après كان جا العكس البي سيتوي avant لازم الديستانس تولي XA moins XB باقي الكبيرة إلا الصغيرة سي ديستانس خاطر ديستانس اللي توجور بوزيتيف. XB moins XA égale V en facteur bien sûr خاطر V célérité fois
θ B moins θ A. θ B moins θ A. Ben, هذه عندي déjà, il y a 5 fois 10 moins 2. Donc, qui est égal la distance D, c'est 5 10 moins 2. Maintenant, θ B moins θ A, qui est égal à D sur V. D sur V, maintenant, implique que θ B égale D sur V plus, et voilà. Là, donc, θ B maintenant, θ B, ça fait 5 10 moins 2. 5 10 moins 2 sur célérité V, il y a 5. D'accord, donc 5 mètres par seconde, plus θ A. Plus θ A. Voilà. مش مشكلة هذه θ A نخليها خاطر باش نولي نحسب أبارتير من θ A باش نولي نحسب. دونك أنا حاجتي بهذه اللي هي donc ça fait 10 moins 2. Donc ça fait 10 moins 2. Donc ça fait 10 moins 2 plus θ A. 10 moins 2 قداش تجي لهنا؟ 10 moins 2, donc j'ai 10, ça fait 10 fois 10 moins 3, plus θ A, 10 millisecondes maintenant. D'accord, 10 fois 10 moins 3 secondes, donc tu as 10 millisecondes, donc les à partir de θ A, nous avons 10, θ A mais secondes, donc voilà. Donc, je connais le point B, d'accord, voilà. Donc, le point B, donc je نخرج من هنا ونطلع لفوق خاطر il va reproduire le même mouvement que la source S. Donc voilà. Donc نكمل على الاخر voilà. Voilà, ما ننساش هذيا bien sûr. Donc je dois la représenter. Bien sûr, pour représentation, il vaut mieux utiliser des couleurs différentes. Voilà. شكون هنا كي on avance par rapport à l'autre هنا كي نشوفوا مثال السورس ولا تولي زاد كيف السور دونك اللي on avance. بالنسبة للبوان A ou le point A ou le point B sont en opposition de phase. نشوفوهم شي لنا واحد عامل هكا والآخر عامل هكا. Voilà. باهي. ترى توا قال لك cinquièmement déterminer la vitesse du point A aux instants. عطينا 3 instants. تنشوفوا هنا علاش 3 instants. هنا لازم نردوا بالنا دونك. في l'instant T1 qui est égal à 40 millisecondes. يلزم باقي l'instant اللي مدهول ينثبت فيه الموجود. يجب يكون في الانترفال الاولاني ولا في الانترفال معناتها avant θ A ولا après θ A. لأن خاطر باش نحكي لك على البوان A ici. Donc إذا كان avant θ A c'est l'état de repos. Donc la vitesse elle est nulle. اللي هو الكام تاع l'instant T1. D'accord, donc ordre T1 40 millisecondes ou θ A 50. Donc là c'est l'état de repos. أمورنا واضحة. Donc je crois que T1 c'est inférieur à θ A. Donc c'est l'état de repos. Nous sommes l'équation l'année donc la vitesse du point A elle est nulle. Et là, في النوتاسيون قبل كل شيء في النوتاسيون donc il faut faire très attention. Là, ثم le V ou ثم le VA, c'est pas la même chose. Le V c'est célérité ou le VA c'est la vitesse. Donc là, je parle d'une célérité et d'une vitesse. D'accord, c'est نحكيو على la célérité de l'onde ou la vitesse d'un point. كي نحكيو على vitesse donc vitesse نتاع البوان اللي هو قاعد يعمل في mouvement vertical. Donc c'est un mouvement donc vertical, donc de va-et-vient verticalement. نجيو نشوفوا في l'instant T2 تاع 55 donc لهنا جاي في بلاصه خايبه شوي 55 قصد donc لهنا جاي في الزون هذه. D'accord, donc qu'est-ce que je vais faire? Donc là il faut passer par un calcul. هو كان نجي نشوفوا مثال هنا في 60 مثال سهله زاد 60. نقول قايل علاش سهله خاطر رازو الموجوده في 60 T3 هذه بدلوها T3. donc T3 60 millisecondes انظر وين جات هنا جاي donc هنا في ان اكستريموم معناتها سي ليتا دو ريبروسمون شومان ايسي وصل للماكسيموم تاعو. دونك وقت اللي يوصل الماكسيموم تاعو البوان ا معناتها هنا في الانستون 60 سكوند دونك البوان ا في الا دونك في الاي نتاعو ايكال ا دونك في الماكسيموم donc il va rebrousser chemin وقتها دونك يعاود يرجع. Donc, lorsque nous avons donc l'état de rebroussement chemin, donc la vitesse elle est nulle. D'accord, donc nous نكتبها directement. Donc je نقولوا à l'instant T3 égale à 60 millisecondes. Donc y égale à A, YA de T égale à A. Donc je نقولوا le point donc il va rebrousser chemin. Donc à cet instant la vitesse elle est nulle. نجم نكتبها حتى تكتبها. Comme je peux faire mon calcul là. تبقى هذه فيها calcul هاي T2. كيف باش نعملوا هنا؟ بالكل شيء ما ننساش اللي احنا راهي نجم نعطي حتى السين نتاعها في الانسون اسكو سي اون فيتيس بوزيتيف ولا نيجاتيف. سي اون فيتيس كي بوزيتيف
خاطر الفيتاس c'est la dérivée de y par rapport au temps. La vitesse نتاعنا d de y sur dt. لهنا الفيتاس نتاع البوان A هي d de y sur dt خاطر الموفمون نتاعنا suivant l'axe des y. في les oscillateurs كانت تمشي عليها في l'oscillateur horizontal نكتبوا d de x sur dt. خاطر c'est un mouvement suivant l'axe donc des x. Donc A est la vitesse, comment je l'écris donc VA de t qui est égal à d de YA sur dt. Ben, نجي لهنا باش نطلعها دونك لهنا elle est positive الكام تاعنا حنا خاطر البونت نتاعنا سي اون بونت هذيك البونت نتاعي دونك لهنا elle est positive. داير وقت اللي نعمل كالكول باش نلقاها بوزيتيف. Ben, نجيو ناخذوا ال YA نتاعنا لقيناها قبيليكا دونك l'expression تاع ال YA وين نقرا YA donc voilà. Donc 2 sinus YA de t اللي هي A sinus أنا juste حسب donc la phase initiale خاطر هي المهمة. donc sinus 50 pi t moins pi sur 2. نعمل الديريفي نتاعها d de YA sur dt اللي هي v de t ça représente donc la vitesse. نكتب la vitesse في الكا général donc qui est égal à هذه مي اوميغا هذه donc A oméga cos oméga t donc moins pi sur 2. Donc ça y est, donc on a acheté l'instant 55 millisecondes, je vais faire mon calcul. Et voilà. Donc on l'élevé à l'instant t qui est égal à t2. Donc ça fait le A qu'on a قداش donc ça fait 2 10 moins 3. 2 10 moins 3. Le oméga qu'on a 50 pi. Donc fois 50 fois 3 14. Cos l'oméga qui est donc 50 je te lis les 50 pi fois t2 donc il est 55 fois 10 moins 3 fois 10 moins 3 moins pi sur 2. Je vais faire mon calcul نتاع هذه نلقى donc هذه قداش تجيني 50 fois 10 donc calculatrice donc هنا d'accord donc اللي نلقى donc هنا باش نطلع لي بالبي هذه نعمل الكوسينوس نتاعي. دونك الكوس ما ننساوش هنا اذا كان باش نحط البي نتاعي 3 14 ايسي دونك يلزمني نحط في الكالكوليتريس نتاعي بالراد داكور. دونك لازمها تكون بالراد كوس بالراد تولي باش تطلع لي الفالور صحيحه فوالا. دونك جو فير مون كالكول نلقى دونك الفالور اللي حاجتي بها اي فوالا. نقفل هنا دونك لا بروشين فوا دونك في الفيديو الجايه باش نعملوا دونك لاسبي دو لاكورد نحكيو على لاسبي دو لاكورد. جو vous remercie.